Mae'r olwynion Lywodraeth yn troi'n araf iawn. Ond mae'n dair blynedd erbyn hyn ers i Sionet Davies gyhoeddi adroddiad, adroddiad comisiynwyd gyda Lywodraeth ei hunain, yn galw am ddileu Cymraeg ail iaith fel pwnc sefydlu continuum Cymraeg i bawb, a sicrhau bod pawb yn datblygu sgil i fedru gweithio chyfathrebu'n Gymraeg trwy gael peth o'i haddysg yn Gymraeg. Ers hynny, oherwydd y holl wymalu ac oedi gyda Llywodraeth, mae miloedd y blant wedi cael eu hamddifadu o'r sgil yma. Dwi ddim yn deg, a dwi ddim yn llesol i'r Gymraeg.